paa, tuhod, balikat, ulo. Ulo, naman ngayon. Ano na. Okay, ready, paa, tuhod, balikat, okay, ulo, paa, tuhod, tuhod. Asan ang tuhod niya? Tuhod. Tuhod natin, tuhod. Ito, tuhod na tuhod. Ayan, okay, paa, tuhod, balikat, ulo. Okay, pag nakuha itong apat, winner na kayo, ha? Kailangan galingan nyo, di ba? Okay, ready? Tas kamay. Wala pa ate, tas kamay lang. Okay, paa, tuhod, balikat, ulo, ulo. Walang kanalo, kasi pa. Paa, paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod. Ano, asa tuhod nyo? Balikat, ulo, ulo, ulo. Ayan, napukang yung mga ibang detalye natin. Ay, tatlo na lang kayo, ha? Okay, galingan niya paa, tuhod, balikat, ulo, ulo, paa, tuhod, balikat, ulo. Okay, palakpakan niya naman sila.